Jadi ada nung ngaing sudah hulu mulai bagus tikyo. Lu kemak. Soalnya udah bapaknya Pak Emah. Nung awal lu tahu kita nung rumah tangga. Alai dang dapuk tar penahini rini rohata. Alani unang majolo abati. Olak nyoma ihok ni parsari pekta. Ido sadok na tua-tua. Bolo macak kito amang lulu idak kana perhot la sitio pamu. Asa moloning mada buho asa dong sitio pamu. Jadi bugo setiko ni dukoko ta song ni nang persoduk bolokku dang apala tersonggo biausi. Alana sa sitong na nung habuto hiani. Naning sungono binom muna tuaw. Buat sadar namu nilai. Tahelay. Anak ina boru. Iku merdenggan-denggan mapeho do inat ta persuduk bolokon inang baumon. Di suku-suku munay na kilay. Wasa hudok kosongoni. Totu hubo to maah na masa di tonga-tonga ni jabon. Jabu-jabukku, ugasan-ugasarku. Pasuduk bolokku. Ngati bu hubo to do itoon paribamon. Ati to. Oh, may tahi to. Lama kerja nang dah. Bah, wasa soalnya na borhabor ko salyo namang. Ido sa halon masuk bor ni daw. Ido sa dipat kuling sisyon na borhat. Oh, to mamang, mana to damang. Oli nang lor. Itu doon. Oh, itu. Neng tu jauh ada itu. Oh, udah tinggal dompet tu. Tarberengau naking pariban silili do eda mardengan-dengan itu. Ini di biru itu. Dijawab itu beta mah itu. Amat tinggal. Jadi udah bah, inang pasuduk bolokku. Ngati bu boto amin. Songo dia rotak ni pangalahom. Do ane ino burkol laikon apalamang baumon. Ati to. Diri pun orang nang tabo tadi. Apa lo suboto amin? Nang merdeka-deka kamu sa lilingon. Atong mulusoni amang nahua dopi. Mulunung ngatakas HP di boto hamu. Buat pardonganok kudohot amang baon. Alani asa unang subak kami di partuturon. Luas mahai mangalaka. Sirang mahita. Tohor nyan leh. Nasuhum do makaholongin ang baona. Aliw magodang na naroto hami. Di boto hamu do be ada. Di boto hamu do be Alay boleh kusirang menimu lama hamu mangalaka. Alana dang tarpariako na inatakku na majeheho na. Atong mulusongoni buhado taringot ugas nang tapuk ka di bagasan walu taunon. Ugasan nimu. Horon ning lasi belat ni jabukku. Mulai hubo to homar dengar-dengar do layon amang baumon. Sudah na arta na rong jawon. Do akatano na mahiyang na maray ni luran. Ngua hu sertifikat to be atas namaku. Jadi ngarong artam di son. Ay sao peho na masih tuau na barapot na tubu na maho. Dangarong na pinukam son. Jadi uneng lahu mangalaka toy lamamu. Tole lamamu le. Kalau na ubo to nyan leh. Tung na songo tibe turi-turian na.
Ikut nadong do bagian ini mulut sirang siana matana. Bayi do tutu dah. Manang di luar dia pena binoto mulunung sirang arta nadong ikut dibagi dua do. Di dia dong tak surat songoni. Muludung sirang arta ikut dibagi dua. Mulu dah kuliah buha. Nang para jangan muna au. Nang polisi muna au. Lau pabuamu. Alay yang kaning sirang pangidamu. Asa tinggal kamu mangalaka. Tole, lama mu lap. Lama. Tok sono melek. Ano mening manggula arte do yo. Oh dulu mau jelek sedikit kita makata. Oh dulu mau jelek. Bahudul nimu, sirang nimu. Apa lo samula? Pasang lamamu. Ada be. Tole lamamu. Nyampe cuma suatu bukoi. Dangarong natin yung musi. Sono dole. Haru niya dohonokku. Ali ko dohonok di bagas tikyon. Apala di pangi doho kami pe kumarsirang. Ana nung marparbue do pardonon naim na sililingon. Marparbue. Aman. May nagkijo yung kamuso. Bukangan no boleh ko to matoro pon. Bukan itu. So ano mo may? Mulai kusirang do pagay do mo inang. Ito na mo layon anak inok beruan. Lama kamu. Alay, mulu sa tulog dua mo. Iya seru hatta. Asa tatabuni ono sa julman natorok. Alan hayla doon. Kuparea pendo dada naki bulu sorang. Nauli matutulay anak nitulang. Mulu yas do rohamu terbuka do rohamuna. Rak mana bunihom meton set situ anak torok. Ido tutu ito. Rak mana bunihom mahita. Nung ganyan marualu tao kita dung marumah tangga. Are satu sadarion. Dang dope di patulus Tuhan nah hinirim ni rohatta. Nagami gaming sadada dana. Nungang peleh. Tungpe na sinuam mo ilay. Kupareya na may nagabi anak kokku. Alay, ikubenok to may nasadatadda. Nagabi si ingoton. Tibino parmu, do tibino parhu tujulan nyari. Lay, guarmu lilian. Bahidok kuma guarmi. Disude guarni anak kokku. Jala to nahonok kumay tusude akapino parhu tujulan narion. Songoni manang tuholay. Bay magwarhu di pudi ni gelengmu. Jala tunahom may tupinok parmu. Asai ga bisa datadda. Manang sadapada di nasida tujulan narion. Tung nasojadi nasida marsiulian. Mulai ati matutulay. Di boga tikyon nang penung marsap ilu tupartod dion. Tonahonok kuma tusudi pinok parhu. Tung nasojadi marsiulian akapinok parta. Mauliat ay matutulay. Alay, asaw ng gebedong sudan na baru di akasituan na toro. Bali mahamulay sa ilwaton. Mulai ati malay. Dinang marlabok pusa mutuaw. Bali piaw siyan hutawan. Jadi tuho pa inang pangiduakku dung sorangan no dadanaki bali mahotong silwaton.